Czujesz się ciągle w niedoczasie, zdarza Ci się spóźniać? Mamy rozwiązanie. Zrób sobie zegar, który będzie przykuwał Twój wzrok. Miłego oglądania. Startujemy od 2 plastrów drewna. Potrzebujemy 9 kwadratowych klocków o obogu 8 cm i grubości 2,5 cm. Z większego plastra uda się uzyskać 8 kawałków. Żeby przyspieszyć i ułatwić sobie pracę, wstępnie użyjemy pilarki tarczowej. Resztę uprzytniemy za pomocą piły. W środkowej części będzie ukryty mechanizm, więc przed przycięciem do odpowiednich rozmiarów frezujemy otwór. Przycięte klocki opalamy, żeby uzyskać ciemnobrązowy kolor. Przetarcie drucianą szczotką ładnie podkreśli strukturę drewna. Dopiero podczas lakierowania elementów wydobędziemy ich ostateczny kolor. Jest to jeden z najprzyjemniejszych etapów pracy z drewnem. W środkowym klocku musimy wywiercić otwór na pręt poruszający wskazówkami. Zaczynamy powoli. Wybrane drewno ma estetyczne spękania, ale jest kruche. Warto upewnić się przed włączeniem części, czy mechanizm pasuje. Do łączenia poszczególnych elementów użyjemy drucików stalowych. W ścianie klocka nawiercamy otwory, w których umieścimy druciki. Pojedyncze części mają zbliżony kształt, ale nie są idealnie równe. W związku z tym umiejscowienie prętów w sąsiadującym elemencie wyznaczamy przez odciśnięcie. Poszczególne klocki zbijamy. Otwory mają nieco mniejszą średnicę niż drucik, dzięki czemu nie musimy używać kleju. Wstępnie przygotowujemy pakiety po 3 klocki. Które następnie łączymy. Im więcej elementów, tym zadanie staje się trudniejsze. A tak, po godzinie zbijania wygląda nasza konstrukcja. Pozostało jeszcze dodać mechanizm oraz wskazówki. W przyszłości planujemy wybierać bardziej kontrastowe wskazówki. Szybka kontrola, czy zegar tyka. I gotowe. Na koniec krótka prezentacja. Jeżeli Ci się podobało, subskrybuj i daj kciuka w górę.